Les déchets solides jetés ici et là ou ceux qui proviennent dans des ménages sont tous acheminés dans le lac Tanganyika par les eaux de pluie. Selon Rémi Marie Nkurunziza, chercheur en hydrologie et environnement à l'université du Burundi, ces déchets constituent ce qu'on appelle la turbidité qui pollue le lac Tanganyika. La turbidité, elle est causée surtout par l'érosion. Vous voyez, le lac Tanganyika se trouve dans un bassin très vaste où nous avons d'un côté des hautes montagnes où il y a une forte érosion, alors qui entraîne les sédiments. Alors ces sédiments vont se retrouver dans le lac et surtout au niveau côtier, c'est là où ça va se remarquer très rapidement parce que la profondeur est petite, nous avons une faible profondeur. C'est là où alors on peut remarquer qu'il y a ce mélange des sédiments et de l'eau, alors ce qui va changer directement la couleur de l'eau. Mais aussi la matière organique qui est charriée par les rivières, la matière organique qui vient de ces déchets ménagers que nous jetons dans les rivières ou bien qui sont charriés simplement par les eaux de ruissellement et qui se retrouvent dans le lac. Alors tout cela va constituer que l'eau du lac change impérativement de couleur. Parmi ces déchets qui polluent le lac Tanganyika, il y a ceux qui sont très toxiques et qui détruisent la biodiversité qui s'y trouve. À côté de la matière organique, il y a des produits toxiques. Des produits toxiques qui viennent des industries, qui viennent de ces garages de réparation des voitures, qui viennent des produits, des déchets qui sont produits au niveau des hôpitaux, mais aussi des déchets qui proviennent de la circulation des voitures, l'usure des pneus, ainsi de suite. Tout cela est charrié vers le lac et ça va impacter sur la qualité et donc ça va augmenter la pollution de l'eau du lac. Dans la prochaine chronique, le chercheur nous expliquera des effets négatifs causés par ces déchets toxiques sur la biodiversité et sur la santé humaine et proposera des solutions pour bien protéger le lac Tanganyika.